Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. дуже Ілетреконта. Il a une carte postale. Il veut envoyer la carte. Il doit trouver la poste. Il regarde sa carte. La carte est vieille. Il ne comprend pas bien. Il voit un grand parc. Il décide de marcher. Le soleil brille. Il marche beaucoup. Il cherche la poste. Il ne la trouve pas. Il se sent un peu perdu. Il voit une dame âgée. La dame a un petit chien. Le chien est très mignon. Lucas sourit à la dame. Bonjour, madame. Dit Lucas. Pardon, je cherche la poste. La dame est gentille. Elle montre sa main gauche. Allez tout droit, dit-elle. Puis, c'est après le pont. Lucas la remercie beaucoup. Il marche tout droit. Il voit un pont. Il traverse le pont. Il ne voit pas la poste. Il est un peu fatigué. Il voit un jeune homme. L'homme est à vélo. Excusez-moi, monsieur, dit Lucas. Où est la poste, s'il vous plaît L'homme s'arrête. Il pointe sa main droite. Tournez à droite ici, dit l'homme. C'est près de la boulangerie. Lucas dit, merci. Il tourne à droite. Il voit une boulangerie. La poste est juste là. Lucas est très heureux. Luca est en vacances. Lucas Il est dans une nouvelle ville. Він у новому місті. Він дуже задоволений. Il a une carte у нього є поштова листівка? Він хоче відправити листівку.

Він вирішує йти пішки. Le soleil brille. Сонце світить. Il marche beaucoup. Він багато ходить. Il cherche la poste. Він шукає пошту. Il ne la trouve pas. Він її не знаходить. Il se sent un peu perdu. Він почувається трохи загубленим.

Pardon, je cherche la poste. Vous la La dame est gentille. Жінка добра. Elle montre sa main gauche. Вона показує лівою рукою. Allez tout droit, dit-elle. Ідіть прямо, каже вона. Puis, c'est après le pont. Потім, це після моста. Lucas la remercie beaucoup. Lucas dodje diakoyi. Il marche tout droit. Vin ide premo? Il voit un pont. Vin bachej miest? Il traverse le pont. Vin paratenai miest? Il ne voit pas la poste. Il ne bachej pošte? Il est un peu fatigué. Він трохи втомлений? Il voit un jeune homme. Він бачить молодого чоловіка? Est à vélo. Чоловік на велосипеді? Monsieur, dit Lucas. Вибачте, пане, каже Лукас. Де пошта, будь ласка. Чоловік зупиняється. Il sa main droite. Він показує правою рукою. À droite ici, dit Поверніть праворуч тут, каже чоловік. Près de la boulangerie. Це біля пекарні. Luca dit merci. Лукас каже, дякую. Il tourne à droite.

Il a une carte postale. Il veut envoyer la carte. Il doit trouver la poste. Il regarde sa carte. La carte est vieille. Il ne comprend pas bien. Il voit un grand parc. Il décide de marcher. Le soleil brille. Il marche beaucoup. Il cherche la poste. Il ne la trouve pas. Il se sent un peu perdu. Il voit une dame âgée. La dame a un petit chien. Le chien est très mignon. Lucas sourit à la dame. Bonjour, madame dit Lucas. Pardon, je cherche la poste. La dame est gentille. Elle montre sa main gauche. Allez tout droit, dit-elle. Puis, c'est après le pont. Lucas la remercie beaucoup. Il marche tout droit. Il voit un pont. Il traverse le pont. Il ne voit pas la poste. Il est un peu fatigué. Il voit un jeune homme. L'homme est à vélo. Excusez-moi, monsieur, dit Lucas. Où est la poste, s'il vous plaît L'homme s'arrête. Il pointe sa main droite. Tournez à droite ici, dit l'homme. C'est près de la boulangerie. Lucas dit, merci. Il tourne à droite. Il voit une boulangerie. La poste est juste là. Lucas est très heureux. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.